Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫар ретне тӑма хатӗр. Президент полкне кайма Чӑваш Енри 10 ҫамрӑк тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗ тутарать. Улатӑр районӗнчи ҫул-йӗр инспекторӗсене сӗтев илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Раҫҫейре Япони ҫулталӑкӗ, Японире Раҫҫей ҫулталӑкӗ. Шупашкарти иккӗмӗш музыка шкулӗ те ҫак пулӑмран аякра тӑрса юлас темен. Паян Раҫҫейӗпех ят тухнӑ салтаксене саламламалли кун. 1992 ҫултанпа вӑй илнӗ уявра йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӗркунне хӗсмете каякансене ҫула кӑларса яраҫҫӗ. Раҫҫей Кремльне сыхлакан президент полкне йышӑннӑ чӑваш каччисене Мальвина Петрова корреспондент ӑсатрӗ. Ӗнер кӑна-ха ашшӗ-амӑш хӳттинчен тухса казармӑра ҫӗр каҫнӑ 10 ҫамрӑк. Тип-тикӗссӗн ярса ура пусать хальччен курман хӗсметлӗ пурнӑҫа. Салтак аттине ҫӗтмелӗх 365 кун тухса каять. Анчах вӑйпитти яш-кӗрӗме ку пачах та хӑратмасть. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт шкулне пӗтертӗм. Разряд илтӗм, ҫав президентский полка лекме пулӑшрӗ пуль. Арминче ҫак пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Каҫалтан килнӗ Дмитрий Безрукин пекех чылайӑшӗ ӳт-кӗлеткине спортра пиҫӗхтернӗ. Кам чупассипе айланнӑ, кам вара боксра туптаннӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе кун кунланисене президент полкне лекме ансатрах паллах. Анчах вӗсене те 1349 ҫынран вуннӑшне кӑна ҫӗршывӑн кӑвапинче вырнаҫнӑ кермене сыхлама шанса панӑ. Питӗ йывӑр тесе калаймастӑп. Ҫавах та хӑш-пӗр чухне йывӑр моментсем те пулаҫҫӗ. Сӗхрен пӑшалпа пересси пуҫламӑшӗнче питӗ йывӑрччӗ. Кайран хӑнӑхнӑҫемӗн уже ҫӑмӑлтарах пулма пуҫларӗ. Ман ротӑра улттӑра подъем, вуннӑра ҫывӑрма выртаҫҫӗ. Служба хӑш-пӗр чухне ҫӗрӗпе те пулма пултарать, хӑш-пӗр чухне иртенпе пуҫласа каҫчен. Кремль тавра утса ҫӳремелли те пур. Полкӑн ялавне хурав сыхламалли наряд пур, унта ҫӗрӗпе тӑраҫҫӗ ялав ҫумӗнче. Кремльти ятсӑр салтак тӑприпе мавзолей хуралӗнче тӑрса килнисен тӗслӗхӗпе хавхаланса вӗсене улӑштарма авӑрланнисемпе пӗрлех Канашран тинӗс ҫарне те 31 ҫамрӑк ӑсанчӗ. Виҫӗ раз военкомата чӗнрӗҫ мана, получается. Виҫҫӗмӗшӗнче карӑм, виҫӗ раз медосмотр тухнӑ, вунтӑххӑрта. Изякаш халь. Атте-анне те ӑсатса йӑлӑхрӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен мана увольнять турӗҫ пӗрремӗш раз кайнӑ чухне. Эп 13 кун тӑтӑм та ялта, тата килтӗм. Ӑсатса та йӑлӑхрӗҫ, уже ӑсатас та килмест теҫ. Ман пичче те служит тунӑ, атте те служит тунӑ, асатте те служит тунӑ, ҫавӑнпа эп те каяс тесе шутларӑм. Мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн пек тӗрӗслемелли мӗнле япала. Тӗрӗслемелӗх ҫирӗп, ӑслӑ та хастар ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хатӗрлеме пӗр кун кӑна тухса каймасть. Чӑваш Енре аталанса пыракан кадетсемпе ҫара кайма хатӗрленекенсен юхӑмӗн тивлечӗпе Раҫҫей хӗсметне ҫӗр-ҫӗр чӑваш ӑсанать. Кунта, паллах, ашшӗ-амӑшӗн тӳпи те сахал мар. Лайӑх туса илтӗр Чӑваш ҫӗршывне ятне ан ятӑр. Ырӑ сывлӑх, телей пултӑр ӗнтӗ. Лайӑх служба, пускай. Пӗрле кайса пӗрле килмелле пултӑр пурте уншӑн те. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫул ҫитмен ултӑ ҫамрӑк хӑй ҫине алӑ хунӑ. Кун пек тӗслӗхсем Чӑваш Енре ытти ҫулсенче те пулнӑ. Пӗлтӗр сакӑр, виҫӗм ҫул 12 ача хӑй пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ. Шел пулин те, республикӑри ҫак кӑтарту федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам шайран пысӑкрах. Хӑрушлӑха сирес тӗллевпе мӗнле ӗҫсем тумалли ҫинчен паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ҫамрӑксем хӑйсем ҫине алӑ хуни чи малтанах ашшӗ-амӑшӗшӗн тӳсме ҫук пысӑк хуйхӑ. Ытларах чухне инкек сӑлтавне те вӗсенчех шырамалла, терӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Аслисемпе пӗр чӗлхе тупайман, сӑмаха чӗре ҫывӑхне илекен, ӳсӗмӗпе куҫӑм тапхӑрӗнчи ачасем ҫак утӑма час-часах тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Ача вӑхӑта мӗнле ирттернине пӗлсе курса тӑмалла, вӗсем мӗнпе аппаланнине пӗлмелле. Шӑпӑрлансем кампа туслӑ пулнине, вӗсем мӗнпе кӑсӑкланнине тишкермелле. Инкек патне ҫавӑн пекех малтанхи юрату туйӑмӗсем те илсе ҫитерме пултараҫҫӗ. Сӑмахран, Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ каччӑ хӑйӗн хӗрӗпе наркӑмӑш ӗҫсе пурнӑҫран уйрӑлма шутланӑ. Телее, пикене ҫӑлса хӑварнӑ, яш вара ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Суицид пӗрлешӗвӗсен серепине лекни те ырӑ япала мар. Хӑй ҫине алӑ хума хӗтӗртекен интернетри страницӑсене тӗп тусах тӑраҫҫӗ. Анчах та психикӑна минретсе ҫамрӑксене вилӗм патне ҫитерекенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ашшӗ-амӑшӗсен ачасем интернетра мӗнле. мӗнле сайтсемпе туслине тӗрӗслесех тӑмалла. Ачан сывлӑхне, уйрӑмах психикине сиенлетекен вӑйӑсенчен те пистермелле. Республикӑри районсенчен килнӗ йӗрке хуралҫисем кашни инкеке тӗплӗн тишкернине, хӑрушлӑха сирес енӗпе мӗнле ӗҫсем туса ирттернине пӗлтерчӗҫ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксен хушшинче суицид сарӑлассипе кӗрешес ӗҫе вӗренӳ учрежденийӗсене те явӑҫтармаллине каларӗҫ. Юлашки тӑватӑ ҫулта психологсемпе йӗрке хуралҫисем республикӑри шкулсенче вӗренекен 34 000 ытла ачапа тӗл пулса калаҫнӑ. Хӑрушӑ утӑма тума пултараслӑх мӗнле шайра иккенне тӗпчесе пӗлес тӗллевпе аслӑ классенче ыйтӑм ирттерессине йӑлана кӗртесшӗн. Шанӑҫ телефонӗпе кӑҫал ачасенчен 11 000 ытла ыйту йышӑннӑ. 139-шӗ специалистсемпе пурнӑҫран уйрӑлас шухӑшпа ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ уҫӑлнӑранпа 150 ҫул ҫитне халалланӑ наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта тӑван халӑх историне, культурине тата чӗлхине упраса хӑварса аталантарас пирки калаҫрӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев тунӑ ӗҫсене, ҫавӑн пекех унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑх ҫулӗсене тӗплӗн тишкерчӗҫ. Конференцие уҫнӑ май ӑна йӗркелекенсем аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ячӗ тата унӑн ӗҫӗсем вилӗмсӗр пулнине, вӗсем кашни чӑвашӑн чун-чӗринче упраннине палӑртрӗҫ. Ахальтен мар чӑваш литература чӗлхи чӗрӗлсе тӑрасси патриархӑмӑр тата Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ-ҫке. Иван Яковлевич гимназире ӑс пухнӑ вӑхӑтрах чӑваш шкулне йӗркеленӗ, ачасене тӑван чӗлхепе вӗрентме тытӑннӑ. Унта чӑвашсен паллӑ поэчӗсемпе писателӗсем те пӗлӳ илнӗ. Тепӗр тав сӑмахӗ калатпӑр Иван Яковлевич Яковлева, ун туса пынӑ, туса хӑварнӑ ӗҫӗсемшӗн. Паллах, пире педагогика университечӗ питӗ паллӑ ҫыхӑну Иван Яковлевичӑн шкулӗнче чи малти вырӑнта пулнӑ. Вӑл кашни ачана пӗлнӗ, аталанма майсем туса панӑ. Композиторсем, тухнӑ юрӑҫсем, тӗрлӗ йышши аталанма пултарнӑ ҫынсем. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ документсене куҫ пек упраҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпех тӑван халӑха тӗттӗмлӗхрен, чухӑнлӑхран хӑтарас, унӑн культурине чи вӑйлӑ аталаннӑ нацисен шайне ҫити ҫӗклес тесе тӑрӑшнине кунта ӑс пухакан кашни студент пӗлет. Вӑл чӑваш алфавитне йӗркелесе тӑван халӑх ҫырулӑхне пуҫарнӑ, вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Чӗмпӗр шкулӗнчен вӗренсе тухнисем вара ялсем тӑрӑх ҫӳресе чӑвашсене вулама, ҫырма вӗрентнӗ. Иван Яковлев ӗҫӗсене шутласа пӗтерес те ҫук. Пирӗн культура, чӗлхе халӗ те вӑл ҫӗкленӗ ҫирӗп никӗс ҫинче аталанать. Ҫак ҫитӗнӳсене вара кулленех ҫӗнӗ вӑй парса, тӗреклетсе пымалла, палӑртрӗҫ ӑслӑлӑх конференцине хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Пуйма хӑтланнӑ та кирпӗч шутлама ҫакланнӑ. Улатӑр районӗнчи ҫул-йӗр инспекторӗсене сӗтев илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2018 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче ҫул-йӗр инспекторӗсем Улатӑрта пӗр машина чарнӑ. Водитель ӳсӗр пулнӑ. Административлӑ йӗркесене пӑснӑшӑн инспекторсем протокол ҫырман, кирлӗ мерӑсем йышӑнман. Ҫавна май водительтен 20 пин тенкӗ укҫа ыйтнӑ. Укҫа-тенкине ҫурла уйӑхӗн 18-19-мӗшӗнче вӗсене памалла пулнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вара инспекторсем водитель пурӑнакан ҫуртне ҫитнӗ. Укҫа-тенкӗ памасан водитель машинине ҫул-йӗр инкекне лекнӗ тесе ятарлӑ стоянкӑна лартма хӑратнӑ. Ҫав кун ӑна ҫӗнӗ срок панӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче инспекторсем хӑйӗн пӗлӗшне водитель патне укҫа ыйтма янӑ. Взятка илнӗ чухне вара вӗсене тытса чарнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе ҫул-йӗр инспекторӗсене килте арест панӑ. Кӑҫал Раҫҫейре Япони, Японире вара Раҫҫей ҫулталӑкӗ пырать. Шупашкарти иккӗмӗш музыка шкулӗ те ҫак пулӑмран аякра тӑрса юлас темен. Кунта йӗркеленӗ уявра ачасем яппунсен ялавӗ ҫинчи хӗрлӗ ҫаврака хӗвеле ӑнлантарнине кӑна мар, тата нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Кабуки – яппунсен театрӗ. Виҫ йӗркепе рифмӑсӑр шӑрҫаланӑ философиллӗ сӑвва хокку теҫҫӗ. Шупашкарти Воробьев ячӗллӗ иккӗмӗш музыка шкулӗнче Раҫҫейре Япони ҫулталӑкне халалланӑ уява хутшӑнакансем ҫаксене халӗ аван чухлаҫҫӗ. Паянхи тӗлпулу Японинче пурӑнакан ҫынсен интересӗсемпе, Японинче пурӑнакан ҫынсем мӗнле пултаруллӑ та хитре интереслӗ ӗҫсем туса хӑйсен пурнӑҫне илемлетесси ҫинчен тата мӗнле музыка енӗпе интересленеҫҫӗ ҫав вӗсем выляса, юрласа пурӑнакан енӗсене пӗлес килнипе, интересленнипе пирӗн преподавательсем те тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑйсен пултарулӑхне кӑтартас теҫҫӗ. Кунта ачасене кӗвӗ тӗнчине кӗртекен вӗрентекенсен йышӗнче хӗвелтухӑҫӗнчи ҫӗршывсемпе, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе интересленекенсем нумай. Японире ҫӳҫ тыттармалли хатӗре хӗрарӑмсем пурҫӑнпа илемлетеҫҫӗ. Ҫакна кандзаси теҫҫӗ. Пурҫӑн вырӑнне атлас пусмапа та усӑ курса хитре чечексем тӑвассинче музыка шкулӗн ертӳҫин ҫумӗ Елена Хрисанова маҫтӑр. Флейта чӗлхине вӗрентекен Каролина Христофорова кӑҫал Вьетнамра каннӑ та унтан пурҫӑн кӗпе илсе килнӗ. Ҫак кӗпепе уява илемлетрӗ вӑл. Пике ачасене оригами мелӗпе чӗр чунсен кӳлепине тума вӗрентрӗ. Кунти сасӑ режиссерне вӗрентекен каччӑ Япони анимацийӗпе кӑсӑкланать. Пирӗн молодой специалист пур, основы звукорежиссуры текен предметпа ертсе пыраканни питӗ японский анимационный мультфильмсемпе интересленет, японский кӗвӗ, ташӑ енӗсемпе интересленет. Ҫавсене те хӑй мӗн чуль пӗлнӗ таран ачасене хутӑштарасшӑн, пӗлӳ илтерттересшӗн. Семен Ахмеров мультфильмӗсене кӑмӑлласах тӑвать. Яппунсен сӗмӗпе кӗввисене те хӑех ҫырать. Унӑн пултарулӑхӗпе те паллашрӗҫ пухӑннисем. Тавракурӑма аталантарма май паракан тӗлпулу иккӗмӗш музыка шкулӗнче иртнипе вӗҫленмест. Пултаруллӑ ҫамрӑк педагогсем Шупашкарти ытти пӗлӳ ҫурчӗсене те ҫитсе килме хатӗр. Часах вӗсем Япони ҫӗршывӗн тӗлӗнтермӗшӗсемпе 11-мӗш шкулти вӗренекенсене паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Урамра юр ларман-ха, Ҫӗнӗ ҫул сӗмӗ вара таврара палӑрма пуҫларӗ ӗнтӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Шупашкарти республика лапамӗнче чӑрӑш капӑрлатса ҫитермелле. Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ ҫывӑхӗнче Ҫӗнӗ ҫул палли сысна ҫури вырӑн тупӗ. Ачасемшӗн чи асамли, паллах, ҫулталӑкӗпех чӑтӑмсӑр кӗтнӗ Хӗл Мучи. Ҫӗршывӑн тӗп ӑрӑмҫи чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчех ҫула тухнӑ. Тюмень, Барнаул, Краснодар. Ҫӗнӗ ҫулччен Хӗл Мучи Раҫҫейри 20 хулана ҫитме палӑртать. Икӗ уйӑха тӑсӑлакан ҫул ҫӳреве НТВ телеканалри ӗҫтешсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем шӑпах ҫак акцие пуҫарса яракансем. Шурсухал Шупашкара та кӗрсе тухать. Раштавӑн тӑххӑрмӗшӗнче Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче мучи хӗлле ҫитнине пӗлтерсе уяв йӗркелет. Мадагаскар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнчи чӑрӑша пӗрремӗш хут тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑпа ҫутатнӑ ҫӗре те хутшӑнать вӑл. Ун хыҫҫӑн Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп хӑни трактор тӑвакансен культура керменӗнчи халӑх пултарулӑхӗн центрӗнче шӑпӑрлансемпе тӗл пулать. Хӗл Мучи сахал тупӑшлӑ ҫемьери, ҫавӑн пекех ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ, анчах асамлӑха ӗненекен ачасемпе савӑнӗ, вӗсене парнесем те парӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.